Аԥсны аибашьра ианалага зынӡа уи иазыԥшӡамыз, иазыхиамыз ҳауаажәлар рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Раԥхьатәи амшқәа рзы дасу дахьынхоз рқыҭақәа рҿы еиҿыркаауан агәыԥқәа. Убас Лыхны ақыҭа иалҵыз аԥсуа ҷкәынцәа ргәыԥ напхгара аҭаразы зегьы еицҿакны иӡбахә рҳәеит Беслан Гәынба, Буза ҳәа зарҳәоз. Заԥсуареи зыԥсадгьыли рлахьынҵа еснагь аԥхьа изыргылоз Беслан хьаҳәхьачарада инап ианырҵаз мап ацәимкит. Лхаа ргәыԥ аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы Ҵандрыԥшь ахеиҿагылара рықәшәеит. Буза игәыԥ дызлази иареи аԥхьатәи, зегь раԥхьа абра Гәымсҭантәи ахырхарҭала, зегь раԥхьа аӷеи дареи еиҿанагылаз, аибашьрала еиҿанагылаз Буза игәыԥ иалаз роуп. Абри адесант Цандрыԥшь иандыртәоз, убасҟан Буза игәыԥи иареи убра ирылашәан, убра дареи аиҿахысра ҟалеит. Ҵандрыԥшь ақырҭқәа идыртәаз адесанти Беслан Гәынба игәыԥи еидыслеит, аиашаз, агәыԥ бџьарла еибыҭамызт, ирымаз зынӡа имаҷӡан. Агәымшәара злаз аԥсуа рԥарцәа изларылшоз ала аӷа иҿагылеит, аха ирызнымкылакәа ақырҭқәа рырхәҭақәа Ԥсоу аҳәаахь рхы дырхеит. Уажәшьҭаҵәҟьа еилкаан ақырҭқәа гәҭакыс ирымаз. Аԥсны ахи аҵыхәеи мышқәак ирылагӡаны рнапахьы аагара акәын. Ҳаԥсуа еибашьцәа ирылшоит Гәымсҭа ахырӷәӷәарҭақәа ҟаҵаны аӷа иаанкылара. Аамҭа маҷк иалагӡаны зҽеидызкылаз агәыԥқәа Ешыратәи ацәаҳәаҿы рҽеизыргоит, Гәымсҭатәи ахырхарҭахь ииасуеит Беслан Гәынбеи иҩызцәеи. Усҟантәи аамҭазы ҳарҭ ҳпозициақәа еизеигәаан, линиакаҿы акәын ҳахьтәаз, Лыхаа ргәыԥ аҿы еиҳабыс даман Буза, 25-ҩык, 30-ҩык рҟынӡа аҷкәынцәа ицын, сара Калдахәара аҷкәынцәа исыцын, 20-ҩык, 23-ҩык. Нас уа еитәақәан гәыԥ-гәыԥла Гәдоуҭаа рыҷкәынцәа тәан, Аацаа рыҷкәынцәа, Аҟәа иалҵны иҟақәаз аԥсуаа. Аамҭа цон, ҳарҭ баталионқәеи аротақәеи еиҿкаатәхеит, ҳарҭ зегьы Афон-Ешырский баталион ахьӡ ртәын, рота ҳасабла ҳарҭ ҳаидырҵеит, Лыхааи, Калдахәарааи, Гәдоуҭааи, нас ани аҳәааҿы иҟаз. Усҟантәи аамҭазы рота еиҳабыс сара исыдырҵеит. Буза сара сзамызт. Аӷа аҳәаа иахмыжьра, ажәыларақәа реиҿкаара, аԥшыхәрақәеи аҽазыҟаҵарақәеи рымҩаԥгара уҳәа ирацәан ишәаны, изаны изызнеитәыз аусқәа. Аибашьра аԥышәа змамыз ҳарԥарцәа рзы иуадаҩын арҭ зегьы иаразнак реиҿкаара, аха агәымшәареи агәаӷьреи злаз, ԥсыуала иааӡаз Беслани иҩызцәеи ргәы еиҭамԥеит, иԥшьоу аус инаҵагылеит. Аибашьра ианалага мызқәак рнаҩс, ианвар 1993 шықәсазы, ҳаԥсуаа рхәҭақәа Гәымсҭа хырхарҭала Аҟәа ахақәиҭтәразы раԥхьатәи ажәылара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын Руслан Зарданиеи Беслан Гәынбеи ргәыԥқәагьы. Ари иманшәаламхаз раԥхьатәи жәыларан ҳаибашьцәа рзын. Ианвар 5 рзы актәи ажәылара, сара уажәы изласҳәауа, ари ҳалиниа Ешыраҟатәи аганахьала аӡы ҳарны ацҳа ҳақәсны ҳцаны, урыс бызшәагьы аласҵоит, аха лобовая атака ахьӡын уи, ашьха урывсны рашьҭахьла унеины, мамзар џьара маневрк узыҟаҵозаргьы, ҳҿы азҵаарак акәын, аӡы уаарланы, урыжәланы, иқәцаны, нас ус иаша уцар акәын. Руслан Зарданиа, Беслан Гәынбеи ажәылараҿы рҩызцәа рҭахара гәхьаа дуны ирзыҟалеит, еиҳагьы иуадаҩыз ажәыларақәа аԥхьаҟа ирзыԥшын. Зегь раасҭагьы хымышҭыхәны иҟалаз марттәи ажәылара акәхеит. Усҟан 180-ҩык рыла ишьақәгылаз аибашьцәа ргәыԥ ҩ-ротак наиршеит. Гәымсҭа ҩ-хырхарҭак рыла аиасра ӡбан, избанзар, ацҳа иқәсны рцара уадаҩхон. Беслан Гәымсҭатәи ажәыларатә гәыԥ актәи арота аиҳабыс дыҟан, инапаҵаҟа иҟан 100-ҩык инареиҳаны аибашьцәа. Буза игәыԥ амшын ааизааигәаны, агәыԥ иманы, аханы длагыланы, аӡы дырт, ақырҭқәеи дареи аидыслара аамҭазы ацха агәҭаны асааҭ 12, асааҭ 1 азеиԥш ацха агәҭаны, ночная атака ахьӡуп. Егьи агәыԥ Тарик Ҭапагәуа, Ветерок, еиҳабыс даман. Нас еиҟараны ишаны иҟан агәыԥ, егьырҭ иаанхазгьы аҷкәынцәақәа, аҷкәынцәа, уи ари ацҳа ду, автомобильный мост ҳәа изышьҭоу авараҿы аӡы ирны ицеит. Беслан инапаҵаҟа иҟаз аибашьцәа рыдҵа нагӡара иалагеит ианаамҭаз. Урҭ уахынла асааҭ 1 шыҟаз, Ешыра ҵаҟала аӡы ирны аӷа ижәлеит. Азныказ аӷацәа рҭыԥқәа ааныжьны идәықәлеит. Аԥхьатәи асааҭқәа рзы ҳаибашьцәа русқәа маншәалан ицозҭгьы, анаҩс аӷацәа рҟынтә изқәымгәыӷуаз ажәылара ҟалеит. Убасҟан ҳаибашьцәа ирмоуит иззыԥшыз ацхыраара, ихәыз, иршьыз рхыԥхьаӡара иацлон. Амшқәа акыр ихьҭан, илеиуаз ақәа иарбааӡеит, ирылсит рааԥсара, анаҩс ҳархәҭа акомандаҟаҵара аҟынтәи ахьаҵразы ироуз адҵа изқәымгәыӷуаз акәхеит. 37-ҩык аҷкәынцәа ҳацәҭахеит ақәылараҿы, 44-ҩык ааха роут, ирхәны иааз. Ас аҵх агәҭаны инамоу ашьыжь инаркны, егьи аҽны хәлаанӡа ақырҭқәа контратакахьтәуп, арахь рызегьы ықәаҳгоит ҳәа ианалага, еиҿахьыст, иӷәӷәаны еибашьит. Аныхәла, аҷкәынцәа рахь шьҭахьҟа ираҳгар акәын, шьҭахьҟа аӡы ирны иааит. Иааит, нас рыԥсы ргеит, ихәқәаз ааргеит, иҭахақәаз рзаамгақәаз рацәахеит, ирацәахеит ҳәа усҟак ирацәамхт, аха егьмаҷмызт. Усҟан аҭагылазаашьа аӡы урнап ада ԥсра ыҟам, иуадаҩын. Беслан игәыԥ иманы ахьаҵра рҽазыҟарҵон, ҩаԥхьа Гәымсҭа иртәын, ихәыз рыманы идәықәлоит. Амала Буза даараӡа иӷәӷәаны, абри акомандирс дахьыҟаз аҷкәынцәа даараӡа ирацәаны еихьчеит, иӷәӷәангьы еиҿикааит, иара иротаҿы абри сԥыраеиԥш паника ҳәа ҟамлои, нас уи аҩызагьы ҟамлеит, згәы ҭырысыз аӡәгьы ҟамлеит, рызегь аӡәык еиԥш аӷа еиҿагылан, еидгылангьы аӡы ирны иааит. Убра фырхацәас ихы ааирԥшит цәгьала. Избан акәзар, рызегьы аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала, гәыԥла аӡы цәырҳәа ишьҭон, иара иҷкәынцәа идкыланы аӡәык-ҩыџьа-хҩык ақырҭцәа наишьҭӡом, избан акәзар, адамбаҿы инеилак аӡаҿы рызегьы ршьон азы, аҵыхәанӡа зегьы рашьҭахь аӡы дыртәеит. Абас илацәшәадахаз ианвартәи, марттәи ажәыларақәа рышьҭахь аштаб хадаҿы ирыӡбеит арратә ԥышәа змаз ҳаибашьцәа разыҟаҵарақәа мҩаԥыргарц. Марттәи ажәылараҿы ашьҭахь ауп абри Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы Владислав Григори-иԥа акоманда аныҟаиҵа, аиҳабыра иаҳхагылазгьы агәыԥқәа еидҵаны, рымҽхак иаҳа иӷәӷәахаразы ҳәа ианырӡбаз, убасҟан ауп егьанырӡба актәи абригада аҟаҵаразы. Убри аахыс ауп Буза Гәымбеи иареи сареи, нас, ҳа ҳусурала, ҳа ҳаибашьра ала ҳанеивагылаз. Избанзар, иара Руслан Зарданиеи иареи, аԥхьагьы аибашьра ианалагоз Руслан Зарданиеи иареи еицын. Нас Руслан Зарданиеи иареи отдел боевой подготовки ҳәа, нас аибашьра хәыҷык аԥышәа роухьан, лахь Гагратәи ахырхарҭаҿы аԥышәа роухьан, арахь марттәи ажәылараҿы аԥышәа роухьан азы ҳәа, боевая подготовка ҳәа, нас аибашьшьа арҵара дара азаҳкит убри абригада аныҟаҳҵоз. Руслан Зардани деиҳабын, Буза иара маӡаныҟәк, нас изамҳа диман, хаҭыԥуаҩс диман. Ҳа ҳазыҟарҵон аспециалистцәа. Ыҟан, иааны иаҳдырбон ажәылара шаҭаху. Атеориа аганахьалагьы иаҿаҳҵаазгьы рацәоуп, аиаша уҳәозар, избан акәзар, занааҭла Буза лесотехнический институт далгеит, сара педагогический салгеит, азҵаара аганахьала иаҳдыруаз аибашьра аганахьалагьы. Иара шәҟәқәак ҳрыԥхьаны кинок ҳамбозар, егьи иабаҳдыруаз абри. Беслан Гәынба ҟазшьала дуаҩ ҭынчын рҳәоит, аха убри аан игәыԥ аҿы еснагь иҟан алеишәа, дара аҷкәынцәа ракәзар, даара ҳаҭыр иқәырҵон, игәра ргон, иқәгәыӷуан. Буза убас уаҩышьас иман иара иԥсҭазаараҿы. Абри дԥаҟь-ԥаҟьуа, ари ҟамлеит ҳәа акәыкәу ҳәа дыҳәҳәо, егьи ари изыҟамлеи ҳәа дҵаауа, ус иҟаз ауаа дреиуаӡамызт. Буза идуҵаз адҵа длатәаны зны иара ихазы зны еиликаауан идырҵаз адҵа иаанаго. Абри иуаҩра аԥхьа игылан, убри иаԥхьа изгылаз, убри иуаҩра иаԥхьа иргыланы изыҟаз адунеи иԥсахт. Убас абыржәгьы сара схала абыржәгьы дысгәалашәацыԥхьаӡа, сгәы ихьшәашәаӡа иҭоуп Буза ихьӡ. Убас еиҿкааз иакәын, ҩызас думазар, ну, абри абаагәара уҭоуп рымҳәои аԥсуаа, убас иҟаз иакәын, егьи аибашьраҿ дувагылазар, убаагьы убас акәын дзыҟаз. Аамҭак анаҩс Аҟәа ахақәиҭтәразы ҩаԥхьа ажәылара еиҿкаан. Беслан иҩызцәеи иареи аԥхьа игылаз агәыԥқәа ирхыԥхьаӡалан. Урҭ дҵас ирымаз Гәымсҭа ацҳа ҵаҟатәи ахырхарҭала агәыԥқәа иахьынӡауакьыс рымамкәа риасра ауп. Беслан ҟазшьа ҷыдас имаз ирҭоз адҵа акыр дазхәыцны анагӡара акәын. Адҵа ҳадырҵеит, нас, Буза иареи сареи, командование, нас, абригада иадырҵеит, актәи абригада, ацҳақәа ахьысраны аанкылара, агәыԥқәа еицыратәы ажәыларазы. Акыргьы ҳазхәыцт, аха нас аҵыхәаны аплан иаҳӡбаз ала, Буза ҵаҟатәи ацҳа, убри Гәымсҭа ацҳа ҵаҟатәи, иара еиҿикааратәы, абригада ҳасабала хыхьтәи ацҳаҿы, нас ҳарҭ еиҿаҳкаар акәын. Даараӡа иманшәалан, иӡбны, ихшыҩ азцаны, иаша уҳәозар. Руслан Зардениа игәыԥ даҽа хырхарҭак ала ицон. Беслани иареи арациала акәын рыҽшеимардоз. Руслан игәалаиршәоит сентиабртәи ажәылараҿы иҟалаз хҭыск. Ақырҭқәа рартиллериа даараӡа иӷәӷәаны аус ауит абри ажәылара, сентиабр 18, 19, 20. Ари ацҳа ҳақәсны, иқәсны Буза икоманда абаталионқәа иман днеит, аха аҩбатәи оборонаҿ иахьнеиз, уа окопқәа еиҿкааны, огневые точки защищённые были, лобовое рзымгаӡеит, нас артиллериа аус ӷәӷәаны иалагеит. Аус ӷәӷәаны артиллериа аналага, шьоук рызгәыҭрыцқәаз рацәахеит. Шьҭахьҟа иандәықәла, дырԥыланы, шәызҿу закәи, арахь ԥхьаҟа изгәамԥхазгьы рацәахеит, ансгьы рацәахеит, аибашьра еибашьроуп. Нас подставили ҳәа иҳәаз дҟалеит, аха арҭ уи аамҭазы Буза игәыԥ ааины, егьин, шәызҿу закәи, ари ҳкомандироуп, арахь рҳәан, ирыманы ицан, ргәы ҭрысратә иҟаимҵаӡеит. Убри са амомент, аҭоурых зысҳәо, ауаҩԥсы ари аибашьра еибашьроуп, знык аӡәы игәы нҭрыс, цепная реакция ахьӡуп, паника поднимается, рызегьы ааҳәны шьҭахьҟа идәықәлар ҟалоит. Убри аҟныӡа инеимцеит. Аибашьра актәи амш инаркны аҵыхәанӡа еицыз аиҩызцәа ҩ-хырхарҭак рыла Аҟәа иалалоит. Шықәсык ицоз аибашьра шьҭа аҵыхәахь ишнеиз еилкаан, уи гәырӷьаран, аха иҭахаз рҩызцәа рыҟамзаара хьааргон. Руслани Беслани ргәыԥқәа ақалақь агәаны еиқәшәоит. Усҟантәи аамҭазы сара хыхьтәи ацҳаҿ сыҟан, уахьгьы иманшәаланы зегьы еиҿкаахеит, аха нас ус лымкаала иҟаиҵоз, рациала ҳаицәажәон, зны-зынла кодлак еибаҳҳәон акәымзар, ҳарҭ ҳаҩгәыԥк, бригада, баталионқәа ахьеиқәшәаз, Аҟәа анаҳгаз, 27 сентиабр азы. Дара Ҵҟантәи иаауан, ҳарҭ ҳахьынтә аҩбатәи бригадагьы, ҳарҭгьы, ҳа ҳгәыԥгьы ҳаиқәшәеит. Аибашьра иалҵыз Беслан Гәынбеи иҩызцәеи рзы аҭынч ԥсҭазаара ахь ахынҳәра ус имариамызт. Ирыцеибашьуаз аӡәырҩы рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра рыԥсҭазаара ахҭнырҵеит. Иаанхазгьы аибашьра иацыз ахлымӡаах наунагӡа ирхамышҭуа инхеит. Аибашьра еилгеит, аха аҭынч ԥсҭазаара хьчатәын. Егры аҳәаа ахьчаразы акырынтә ицахьан Беслан иҩызцәеи иареи. Еснагь иааигәара иҟаз аҷкәынцәа абраҟа ихала даанармыжьит, иахьаҭахыз еснагь еивагылан. Аибашьра анҵәа ашьҭахь ирацәан аусқәа ара Аԥсны аибашьра аганахьала, Гал араион аума, Кәадрытәи аиха аума, убра ирацәаны ҳаицныҟәахьан. Абри аҷкәынцәа сара аибашьра аанҵәаанӡа сызцыз, Буза данҳацу са сеиҳа ргәыӷахон. Буза дыҟазар, ихуҳәалак ҳцоит ҳәа абас иаԥсаз хаҵан. Беслан Гәынба иқыҭаҿ даара ҳаҭыр иқәын. Аибашьра ашьҭахь уаҟа еиҿкааз агрофирма дахагыларц иҳәоит. Илшоз ала ақыҭауаа дрыцхраауан. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаара маҷк иадамхаргьы, аԥсахразы ихы деигӡомызт. Аибашьра аамышьҭахьгьы иара сеибашьит ҳәа шьоукы-шьоукы реиԥш ишьамхы еиқәыршәаны дымтәаӡеит. Ақыҭа ирҭаххеит ус, ариаҟара аџьабаа убеит, ақыҭагьы хәыҷык ацхыраара шаҭаху убоит рҳәан, иаргьы умак иҭахӡамызт, аха нас ажәлар ианырҳәа, агрофирма ҳәа иахьӡын, усҟан аколхоз ҳәа акәымзи, Лыхны колхоз акәын иахьӡыз. Лыхны агрофирма аныҟарҵа, агрофирмахьы убри аиҳабыс дҟарҵеит. Быжьбаҟа, аабаҟа шықәса дахагылан. Ирыцқьан, ипашәӡа ирыман, зегьы-зегьы еиҿкааны иҟан, аха ани уҵазкуа думоулагьы, нас ишахакәым уи ианакуа, иабоуго, ууаажәлар ижьар иҭахымхеит зегьы, иаргьы игәы иалагәышьан, аха иҟоуҵо ус иҟалеит. Аибашьра аветеранцәа рхеилак амцахара анеиҿыркаауазгьы уи иалахәыз дыруаӡәкуп. Иара еснагь игәы иҵхон аибашьра иалҵыз ахәрақәа змаз иҩызцәа, урҭ рҭагылазаашьа. Аибашьцәа дара аибашьра ашьҭахь рыԥсҭазаашьа шԥаҟалари, абри ҳашԥарыцхраари, ҳашԥарывагылари, аҳәынҭқарреи дареи реимадара шԥаҟало ҳәа. Нас егьырыӡбеит амцахара ҳәа убыс аиҿкаара. Убра, нас, иара ханатә аахижьҭеи дара еиҿкааҩцәа дрылагылан, иара ҩызаҵас, қәлаҵас, еибашьҩык иҳасабала сыгәра ганы убри адҵа ансырҭ, абри апартиа ухагылароуп ҳәа, убра дсывагылан Буза Гәымба. Иара даараӡа апартиа аусура аганахьала иуҳәозар, ауаа рхаҵгылара бзиа ибон. Иара, ижәдыруеит, нас, аибашьцәа ирацәаҩны инеиуан, иаднагалон ҳара ҳорганизациа, избанзар, нас, проблемак змам ҳәа уаҩ дааӡам, иара аибашьцәа, нас, ргәабзиара аганахьалоума, рыбзазаашьа аганахьалоума, абри иара гәык-ԥсыкала игәы иӡганы, абри иара рхьаа иара изааигәаны, убыс дахаҵгыланы ауаа рыцхраара, убри иара ҵасс иман, ҟазшьас иман. Иҩызцәа иазгәарҭоит Беслан ахӡыргара шиламыз, иарбан усзаалак аҿы ииашаны ахымҩаԥгашьа дашьҭан. Аиҿкаара амцахара имҩаԥнагоз аизарақәа рҿы иажәа иазыӡырҩуан. Иара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа акыр игәникылон, ихьааигон. Ахӡыргара бзиа ибаӡомызт иара џьаргьы. Абри аизарақәа анҳамазгьы ҳара ҳхеилак, ҳпартиа аганахьала, иара усҟак иақәгылан ацәажәарагьы бзиа ибаӡомызт. Даара оумашәа деиҿартәын иара. Абри аԥсҭазаара иара убыс дазнеиуан, сара иара дшаҟаз абри адунеи зегьы убыс иҟоуп ҳәа агәаанагара иман иара, убыс ицқьоуп, убыс ииашоуп ҳәа. Аха нас аԥсҭазаара аԥсҭазаароуп. Зны ас иҟалоит аҭагылазаашьа, зны ҽакала иҟалоит, шәара ижәдыруеит Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа, зны аиҿагыларақәа егьаҟан, аполитикатә агәынамӡарақәа аҟан, егьин, аха убри зегьы-зегь дахӡыӡаан аӡәк имыхьындаз, аԥсуаа иҿамгыландаз, абра ҳманшәалан ҳҳәо еиқәшәо ҳҟаландаз ҳәа даара аџьабаа азибон убри аус. Абар шықәсык ҵуеит Беслан иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Аибашьра изыннажьыз ахьаақәа ишықәсқәа дырмаҷит, 64 шықәса роуп иниҵаз. Иара дыздыруаз зегь даара ргәы иалоуп рҩыза иҟамзаара. Даараӡа дуаҩ бзиан, пату еиқәаҳҵон ҳара, иашьеиҳабык еиԥш убыс дҳаман, ҳагәгьы иалсит даараӡа дахьҳаԥхаз, ҳара мацара даҳԥымхаӡеит, убри сара убыс исыԥхьаӡоит, Аԥсны зегьы-зегь даԥхеит ҳәа. Ауаҩы цқьа. Абри ауаҩы цқьа данубалак уеимеигәырӷьои, абас ицқьара ауаҩы дааҵашьыцратәы, ицқьара ҿырԥшыс иҟауҵаратәы абас даанхеит са сгәаҿы. Беслан Гәынба иҩызцәа ирҳәоит иара аҭаацәара бзиа шаԥиҵаз, иԥшәмеи иареи ирааӡеит ԥшьҩык ахшара. Дара зегь иреиҳау аҵареиурҭақәа ирылгеит. Иԥҳа Кристина аибашьра анцоз аамҭазы диит, илцәыуадаҩын лаб изы ажәақәак рҳәара. Ҟазшьала иара даара дҭынчын. Ҳарҭ иҳаздырӡомызт игәалаҟазаара зеиԥшроу есымша, иҳаирбаӡомызт абри ахьаақәак имазаргьы, агьыс. Акы дыргәаҟуазар, ҳарҭ ахаангьы исгәалашәаӡом абри еинаҳбааланы аҭаҳцәаҿы. Ус ажәала акгьы ҳаиҳәаӡомызт, аха абри ихымҩаԥгашьала ҳара иаҳдыруан ҳаргьы ҳхы шымҩаԥаҳгаша. Беслан ихигаз аибашьратә хҭысқәа аҩны зынӡагь рыӡбахә иҳәомызт. Уи далацәажәо смаҳацызт, лҳәоит Кристина. Акызаҵәык лара даниз аҽны иҩызцәа иларҳәаз ауп илгәалашәо. Аибашьраан сиит, иарагьы исзеиҭеиҳәаӡомызт, аха иҩызцәа исарҳәон нас убра ишыҟаз ишраҳа, нас дышрацәҳауаз, шәышԥахысуеи, апатронқәа шԥанышәхуеи ҳәа убри нас исзеиҭарҳәон. Ҟазшьалагьы, хаҿсахьалагьы еиҳа сеиԥшуп ҳәа рҳәоит нас, ҳаздыруа. Кристина лассы-лассы лыблаҿ иааиуеит аибашьра анеилга аҳәаақәа рыхьчаразы Беслан иҩызцәа дрыцны аҩнынтәи данцоз. Усҟан ҳхәыҷқәан, уиаҟара исзеилкаауамызт, сан лажәақәа роуп схаҿы инхаз, лҳәоит Кристина. Нас исгәалашәоит абри аибашьра ашьҭахь рҽеизганы ицоз. Нас сан есымша илҳәон, ушьҭа уаангыл, умцан, ахәыҷқәа, ԥшьҩык ахәыҷқәа умоуп аҩны, уаангыл ҳәа абри анылҳәоз ҳахәыҷқәан, убри акзаҵәык ауп исгәалашәо, имаҭәақәа еидкыланы данцоз. Беслан Гәынба иааигәаны дыздыруаз идырҳәало агәалашәара бзиақәа роуп. Иахьа иара дыҟамзаргьы, акызаҵәык ргәы зырӷәӷәо уи илшеит ишьҭамҭа ааныжьра, ихшара рабиԥара иаԥсоуп ҳәа рзырҳәоит. Беслан Гәынба аибашьраҿы илшамҭақәа азгәаҭаны, иара ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ауаҩы иԥсы ихьааз хьааз иҟан. Ауаҩы дизааигәан. Сымацара сзакәым, зегьы ҳзыҳәа убас иҟан. Иахьа аӡәы ишьапы кыдҟьа ҳәа дшәон. Мартовски аан ҳанцозгьы, бааԥс, шәхәы гәашәҭ, шәхәы гәашәҭ, шәхәы гәашәҭ, иҳәон. Изхысҳәаауа, абас иҟаз уаҩԥсы, уаҩԥсы гәкьакьа, уаҩԥсы ииҳәоз здыруаз, ииуз здыруаз уаҩԥсы. Дызнысӡам иара, иҩызцәа ишәарҳәоит аибашьраан дызцыз, уи уаҳа исзеиҿымкаар ҳәагьы сшәоит, аха абри урысшәала ҩажәа заҵәык ацысҵоит, большая утрата для нашей маленькой страны, убас иҟаз уаҩын. Аус ӷәӷәақәак ахьыҟоу, абри еиҿыхарақәак, еимакык, еиҿакқәак, уа, са сҩызцәагьы акы зҳәақәо ҳаҟоуп, егьоуп, аха абри иажәа данаавгалак, абри иаҳзымӡырҩуа зегьы ҳзыӡырҩуа иалагар, убас иҟаз хаҵан. Аибашьра аганахьала иара дфырхаҵан. Иара аԥсуа хаҵа згәы блоз иҳәынҭқарреи Аԥсны азы ҳәа аҷкәынцәа ргәы ршьҭомызт, рус ҟарҵон ҳҳәап ус. Иара деиҳабын, командирын, еиҿикаауан, аҷкәынцәа аӡәык еиԥш игәра ргон. Аԥсны аибашьра еилгеижьҭеи 26 шықәса ҵуеит. Ҳауаажәлар иахьа рыԥсадгьыл аҿы инхоит, ирымоуп ахақәиҭра. Зыԥсҭазаара аҭынчра иахҭнызҵаз ргәалашәара дасу иаҳуалуп. Зыԥсы ҭаны иалҵыз, згәабзиарагь маҷу ҳаибашьцәа рзы ҳара ҳҟынтә ихадоу, иррықәнаго ажәа аҳәара заҵәык ауп.